Wel, diolch Dorian, diolch yn ymwydog i felly am y gair yna o groeso. Wel, mae hyn yn brofiad newydd i fi. Yn y blynyddoedd diwethaf, wrth i Cadeirydd Pwyllgor Gwaith Eisteddfod i agor hon yn swyddogol, fi wedi bod yn eistedd tua'r cefe yna am hen yn y ffôn symudol. Nawr, nag e achos bod hi'n ddigwylydd, nag e achos bod fi'n bored, ond achos bod fi'n tynnu llun y ddoi a choeddi 4 ban byd ar Facebook a Twitter fod Eisteddfod Llanbed un o wyliau gorau Cymru wedi dechrau. A rhaid ofn i chi wedi eto ystod y trydydd nesaf yma yn chwarae'r ffôn, allai sicrhau chi taw nag e traso Pokemons yn wneud. Felly pam bod fi yma yn sefyll o'ch blaen chi fel Cadeirydd Pwyllgor Gwaith Eisteddfod James Pantyfedwen Llanbed? Wel, yn syml, am y mod i yn credu yn yr Eisteddfod hon ac yn dwlu arni ni. Allai ddim honni bod fi'n dod o deulu o eisteddfodwyr, ar fyddech chi bythodd yn gweld yn had a mam ar y llwyfan yn canu, nac yn adrodd, nac yn barddoni, nac wneud dim byd fel yna. Pobl defed ydyn nhw, bugeilied go iawn. A phawb wrth gwrs a'i ddawn a'i ddeledu hunan. Ond rhywsyd rhyw ffordd fe gydiodd y busnes canu ac adrodd a canu'r piano ar delyn ynddau yn ifanc. Ac oedd Eisteddfodau bach, fel Eisteddfod o Fan Fach a Chadeirydd a Falgareg, yn gyfle i rai fel fi gael hyder a chael glas ar wefanu. Ond mae dyn sgwrs dyma oedd Eisteddfod fawr, Eisteddfod Llanbed. Fel disgybl yn ysgol Trefilan, o'n i yma yn cystadlu ar y Sadwrn. Ac yn dod nôl wedyn ar y dillun i drial to yn erbyn o bell ac agos. Ac os o'n i'n digwydd cael llwyfan ar y dillun, wel, oedd hynny'n bonws mowr, os nad yn wrth, falle ar adegau. Nawr mae gyda mi lot o straeon lythyr i adrodd amdana i, a mam fi yn dod i'r Eisteddfod hon ar ddiwedd yr 80au a dechrau'r 90au. Ond os ydw i am fod yn Cadeirydd am rhyw flwyddyn neu ddwy arall, mae eisiau fi gadw rai storis siod ar gyfer agor sy'n bod yn flwyddyn nesaf a flwyddyn wedyn. Wel, erbyn hyn a finnau wedi priodi ac wedi setlo fel y clywach chi yn Llanbed, mae'n fraint a fi wir yn meddwl yna, mae'n fraint i fi gael dod nôl a bod yn rhannu'r chwarae yn yr Eisteddfod hon. Swydd anrydeddus yw swydd y Cadeirydd. Mae'r awyr gwaith yn mynd mlaen yn ddysgol bach gan Dorian ac gan gryw gweithgar o wirfoddolwyr yn ddi-sôn amdani nhw. Ond bydyd neb a meddwl taw jobyn bach yw'r llwyfannu Eisteddfod fel hon. Fi wedi cael agoriad llygad ers i fi ymuno'r pwyllgor. Mae angen oriau o ffonio, e-bostio, llythyru a sgwrsio, a hynny ar ben y cyfarfodydd Pwyllgor Gwaith a'r cyfarfodydd adrannol. Mae angen degau o wirfoddolwyr yn ystod y penwythnos, i stywardion yn neuadd, yn y rhagbrofion, wrth y ford, i osod yn neuadd o'i haddasi'n ddyddion, i ofalu am y celfychrefft a'r babell len, i ofalu am y cwpanau a'r tariannau, i gario pethau, i ofalu am wisgodd ac addurniadau, i ofalu am y goleio a'r system sain, i werthu tocynnau ac a ben y cwbl i gadw beirniad a chyrwylyddion a chystadleuwyr yn gysyrus. Odi mae'r rhestr yn ddi-ddiwedd. Ac hefyd, wrth gwrs, mwyn gallu cynnig dros 8,000 o bynnodd mewn gobrau i rai o dalentau gorau Cymru, mae rhaid cael nawdd. Diolch am heilioni pawb, yn unigolion, cwmnïau, busnesau, cymdeithasau, eglwysi, cynghorau a mudiadau. Diolch i chi gyd am sicrhau bod y Eisteddfod hon yn gallu cynnig gobrau anrhydeddus. Ond dyw'r pwllo arian wrth gwrs ddim heb waelod. Nawr rwy'n gwybod taw yn beth diflas yw pregethu i'r rhai cadwedig preaching to the converted fel mae'n dweud. Wedi'r pobl chi sydd yma
yma ar gyfer agor yr Eisteddfod, sy'n siŵr fod fwyaf parod i'ch gefnogaeth a diolch i chi am hynny. Ond os oes yma rhywun, neu sy'n gwybod am rhywun, sydd am ymuno â'r tîm mewn unrhyw ffordd fach neu fawr, ac sicrhau llwyddiant yn Steddfod ni, i'ch Steddfod chi a finne, mae croeso mowr i chi yn y garfan. Gorau chwarae, hyd chwarae. Dyna oedd slogan mawr a llwyddiannus tîm pêl-drod Cymru y ddechrau'r haf. Ac yn ydw i'n Rhys o'r fath yn y byd, ond i ddim yn hyd yn oed yn gwybod pwy oedd e tan fanwr lenni, fyny hefyd yn hwnnw dwi'n gweld y Steddfod hon. Gorau chwarae, hyd chwarae. I ni'n deulu, i ni'n cydweithio. Ac taw newydd ydw i i'r rôl fel cadeirydd y pwyllgor gwaith, wy'n edrych ymlaen yn fawr at ddathlu mawr y flwyddyn nesaf, wrth i ni fel teulu eisteddfodol ddathlu'r hanner cant. Dewch, ymunwch â ni yn ystod y flwyddyn i sicrhau'n bod ni'n gallu llwyfannu'r gorau y mae'r Steddfod hon yn ei heddi. Ond cyn y flwyddyn nesaf te, wel gadewch chi'n gyntaf gwneud cyfiawnder a'n Steddfod ni eleni. A braint fawr i fi wrth agor Steddfod Rhys Pantyfedwen, Llanbedr Pont Steffan 2016, yw nawr galw ar Sara Elan i ganu can groeso yr Eisteddfod. Diolch yn fawr i chi.